iti pamateg iti Diyos addamot laeng kada tayo ngayon na ibagbaga kada iti kapanpanutan tayo iso ngayon tayo sukimaten digitoy akay papanan na iti nailanad kada sursurat ta digitoy iso iti gameng tayo ngagturong iti Diyos ta digitoy apamaneknek ngayon na ibagbaga nga kailangan tayo nga ikutan tayo tapno may salakan tayo gapo kadagiti aramid tayo anasayaat ta kinuna digito apamateg ibagbagana iti umuna a Korinto 15 iti 2 ket gapo na kinkuana may salakan kayo na ikutan nyo nga agnanayon iti sao ay kasabak kada kayo kinuna na idi napong Jesucristo malaksid no mamati kayo abareng-bareng tadi gitu kapsatan tayo lang bareng-barengan digitoy akay papan na no diket aramidin tayo iti napudno ngabda kadagiti aramid tayo metlaeng tadi gitu kapsat napapateg digitoy ngayon na ibagbaga nga isu niya pong Jesucristo iti ulidanan kada tayo gapu kadagitoy anay maldit kadagiti sorsorat ta kinuna na iti may kadwa Korinto 1 iti 20 nga umuna nga amunyo daytoy nga oray anya apadto iti surat awan kuma iti may dumduma iti panakaipataros na so dayta tin na ibagbaga nga hantay ko mga idumduma no diket digitoy tin tayo aramiden kay papanan iti napudno apanagpamati tayo ta kinuna na iti piso 5 iti 15 kitain nyo nga rod asian nad no kasano iti panagnayo digito itinta ipag na ibagbagana saan akasla na kunen no diket kasla masirip so nga digitoy napamateg digitoy ngayon tayo alaen iti kay papalan na digitoy akay papalan kadig sorsorat ta kinuna na iti Hebrews iti 39 ngem awanan kami kadigijay agsanod nga agturong iti panakaisalakan iti kararwa so digitoy ti mangisalakan met laeng iti bukod tayo akararwa ngayon na ibagbaga saan ket nga gapu laeng iti lasag iti panakaisalakan no diket digitoy gapu iti ibagbagana akararwa so digita ta kinuna na iti Colosas 3 iti 1 nga rod no napagungar kayo anay kuyog keng Kristo sa pulin nyo dagiti banbanag sa dingato iso ayan ni Kristo ngagtugtugaw iti makanawan iti Dios so dayta tin na ibagbaga kag tugtugaw na po nga Jesucristo ijay trono iti Dios ngagor oray itatta kada tayo iso nga numatay iti tao umay metlaeng alaen na metlaeng digiti nakapudno ngayon na ibagbaga iso daytoy kapsatin nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study ket digitoy ting kay share nga ibagbagana gapu kadigitoy asasaw metlaeng gapu ti nasaya at apanagpamati ket agyaman na kiti Dios Ama manakabalin sa amin amen.